Assalamu alaikum guys, onor bái Superstar. Superstar Facebook page or mazé góliba, bála bála héndilla Europe country r, héndilla bála bála actress ókkol, bála bála, tar baade maiyafuain ókkol, bála bála, tar baade gan, tar baade zendilla nas gan ókkol fosón goró, tar baade Facebook page or mazé góliba. Facebook page or mazé góli baade tar baade tuáñrattú Facebook page or mazé gólile niyola no foribó. Toi beggúne Superstar báiyore like goríba, share goríba, comment goríba. Zedún niki Superstar báiyor supporter asé, Superstar báiyor follower asé, hár uggúa báiyain de, tar baade beggúne share mari diba, tar baade beggúne uggúa uggúa like diba. Te kiyólla hoilé báiyain, duniyar mazé Superstar ore support no goille ar haré support goríba? Te ehón hár ekkán zagar mazé kiyólla hoilé Superstar báiyor ID, Facebook page or mazé gólile niyoliyaré aná foribó. Te kiyólla hoilé Facebook page or mazé gólile niyoli aná foré de, kiyólla hoilé beggín zendilla niki actress ókkol saitó, onor bái Superstar e tuáñrare deháibo. Te kiyólla hoilé uggúa actress or hañsé hodún hodún tiañ hóros.